Hello, selamat pagi, salam sejahtera. Ini adalah video follow up untuk sistem kit solar yang kami tawarkan di Kinabalu Geopark Solar. Jadi saya punya klip video kali ini kita nak terangkan macam mana kita nak fahamkan charge controller yang kami dah pasangkan. Jadi ini contoh kit solar yang biasa kita pasangkan. Kita ada charge controller, ada soket, ada bus bar. Ini adalah package 980. Jadi dalam package 980 dia ada charge controller. Dia tak ada inverter sebab dia try untuk reducekan cost. Kita ada 3 gang soket, 3 gang switch untuk lampu DC. Dia tidak boleh AC, dia DC. Jadi apa kita supply kat sini adalah kita supply bus bar, ada 6.15 ampere. Okey, 15 ampere. So kita boleh tarik soal lampu daripada sinilah. Ada MC4 untuk sambungkan kepada panel dan kabel DC untuk disambungkan kepada bateri. Package ni ringkas tetapi dia boleh bekalkan load ringkas lah, seperti untuk charging telefon, untuk lampu DC, kipas DC dan sebagainya. Jadi ada beberapa feedback daripada customer. Lepas kita dah pasang, ada beberapa feedback daripada customer yang mana saya nak sharekan di sinilah, macam mana kita boleh fahamkan sistem charge controller kita. Charge controller digunakan untuk, dia ada beberapa function lah. Salah satu daripadanya yang main utama adalah untuk kawal elektrik yang datang dari panel kepada bateri. Jadi kalau dia overcharge, dia akan potong, cut off di situ. So biasanya kalau untuk bateri AGM jenis lead acid, dia ada profile untuk dia charging dia. Maksudnya dia ada buck charging, dia ada float, ada equalize, ada float dan sebagainya. Dia punya profile ya. Jadi dia punya kawalan dia ada dekat charge controller lah. Saya ada 10 ampere, 20 ampere, 30 ampere, bergantung kepada panel dan bateri yang kita pasangkan. Jadi ada beberapa yang biasa kami pasangkan charge controller ada jenis model yang macam ni. Jadi kadang-kadang dia ada PV, ada beberapa indikator lah. Indikator dia adalah PV load LED dan bateri punya indikator. So kena tengok dekat sini, kalau panel kita dia pasang, kalau lampu dia berterusan tanpa berkelip-kelip, maknanya dia charging. Kalau dia berkelip-kelip, dia ada over voltage. Untuk load, kalau dia ada load on, dia akan on biasa. Kalau ada berkelip-kelip dengan kadar yang cepat, dia akan tulis ini short circuit. Kalau dia akan berkelip-kelip dengan kadar yang sedikit lambat, dia panggil overload. Okey, kita kena fahamkan indikator ni sebab nanti kita boleh troubleshoot. Contohnya kalau kita pasang sistem tu terlebih ke, ada short circuit ke dan sebagainya, kita kena fahamkan macam mana nak baca apa ni, sistem LED ni. Okey, yang kedua adalah ini. Dia ada low voltage disconnect dengan UVW. Ini kita akan tengoklah apa maksud UVW ni. Kita akan tengok dekat dalam kita punya manual. So biasanya kalau kita supply barang dengan customer, kita boleh dapatkan manual sekali. Kalau tak pun kita boleh download daripada internet. Brand ePiver, bahagian charge controller. Okey, jadi kita tengok kat sini ada beberapa LED indicator kat sini. Okey, kalau di sini charging status LED indicator, kita boleh nampak kalau hijau. Kalau solid, dia in charging. Kalau off, no charging. The no flash, fast flashing, battery over voltage, on solid, load on dan sebagainya. Jadi di sini kita boleh tahu dia punya status kita punya charge controller tu. Kalau kita pasang solar ni, kita kena ada sedikit teknikal lah, sebab kita yang kawal elektrik tu datang kan. Kalau kita datang dapat daripada SSB tak ada masalah, sebab sistem kawalan voltage, frekuensi dan sebagainya itu SSB punya tanggungjawab. Tapi bila sistem solar tu kita kena cuba put effort untuk fahamkan supaya kita boleh dapatkan yang terbaik untuk kita punya sistem solar. Okey, dalam masa yang sama dia ada indikator macam ni, LED 1, LED 2, 3, 4. Ini maksudnya LED yang inilah, 1, 2, 3, 4. Kalau slowly flashing, under voltage, fast charging, over discharge. So ada customer kami yang bagi tahu bila dia pasang dia ada slowly flashing. Yang maknanya under voltage lah. Under voltage maknanya bateri dia dah depleted. So ada beberapa possibility yang mungkin berlaku. Salah satunya disebabkan adalah weather. Weather maksudnya sekarang ni bulan 11, bulan 12 kita mendung. Bila mendung,
current charge yang datang daripada panel tu tak cukup untuk charge bateri. So ada possibility disebabkan weather bulan 11-12 tak elok, bateri dia tak cukup charge untuk penggunaan waktu malam. Jadi salah satu cara nak atasinya adalah either tambah panel ataupun kurangkan penggunaan. Dia punya kaedah dia. Ini memang di luar kawalan. Sistem solar dia memang weather dependent. Weather dependent maksudnya dia bergantung pada cuaca yang ada di tempat kita pasang solar tu. Itulah dia punya karakteristik dia lah. Dua tu dia ada fast flashing, over discharge, dan kalau lampu tu 1, 2 atau 3 atau 4 dia hidup, dia akan beritahu voltage indicator dia lah. Kalau maksudnya bateri dia, lampu dia tinggal 1, bateri dia bawah 12.4. Kalau bateri dia tinggal 1, maksudnya jangan pakailah. Kita biar, kalau tidak bateri akan rosak. Sistem bateri AGM atau lead acid kita jangan bawahkan 12 volt. Kalau bawah 12 volt, bateri kita akan rosak secara permanen. So fahamkan cara indikator-indikator ni berfungsi, dan kita akan dapatkan yang terbaik daripada sistem solar kita. Maksudnya kita jangka hayat dia boleh sampai 3 tahun, boleh sampai 5 tahun. Puas kita pakai. Berbanding daripada kalau kita salah guna, abuse sistem tu, nanti dia akan rosak, dan kerugian tu adalah pada kita sendiri. Okay. Yang kedua adalah berkenaan dengan troubleshooting. Kadang-kadang sistem solar kita ada masalah. Bila ada masalah, ada beberapa indikator LED juga. Contohnya dalam kes-kes ni yang disenaraikan dalam manual ni, kita tengok LED charging indicator turn off during daytime when sunshine falls on PV module. So maksudnya ada PV array disconnect, ada terputus lah tu. No LED indicator, battery voltage may be less than 8 volt. Bateri kalau bawah 8 volt, dia tidak akan boleh hidupkan kita punya charge controller. Jadi dia tak ada LED langsung lah. Jadi ini dia punya troubleshooting dia. Charging status LED indicator fast flashing. Bila terlampau overcharge, bateri over voltage lah maksudnya. Dia punya LED flashing. LED fast flashing, battery over discharge. Ni kalau ada satu customer tu dia beritahu nombor 1 punya bateri ni dia flashing dengan kadar kekerapan yang tinggi dengan laju, maksudnya dia bateri dia terlampau rendah dia punya voltage. Load status LED indicator slowly flashing, load over voltage. Load status LED indicator fast flashing, load short circuit. Jadi ini adalah dia punya masalah-masalah teknikal yang kita boleh identify sekiranya berlaku indikator seperti mana dalam manual ni. Okay. So ini adalah dia punya kita punya reference lah. Apa-apa berlaku yang tunjuk pada sistem charge control ni, kita kena identify dan kita kena betulkan. Kami di KJS, kami supply barang, dan kami akan advisekan tuan-tuan cara pemasangan yang terbaik untuk tuan punya setup. Jadi dari segi cahaya matahari macam mana, arah dia macam mana, kedudukan dia macam mana, boleh kalau boleh charge control ni kena letak di kawasan yang kita senang nampak, supaya kita nampak status dia, supaya kita tak terlebih pakai bateri, supaya bateri tidak rosak. Okay. Jadi itulah sharing session kita untuk hari ini. Jadi ini adalah untuk charge control jenis model yang ini ya tuan-tuan. Kalau tuan-tuan beli model yang lain, dia ada manual yang lain, dan dia punya indikator mungkin indikator yang berbeza. Ada yang jenis ada display, ada yang jenis ada USB, ada yang jenis tak ada USB. Jadi itu terpulang kepada model-model yang tuan pakai. Kami dekat KJS kami gunakan charge controller jenis ePiver. Yang mana ePiver ni satu brand yang sangat bagus, sangat baik, yang diguna pakai di seluruh dunia lah. Jadi kalau tuan-tuan ada apa-apa pertanyaan teknikal, boleh contact kami. Kami akan try identify, troubleshoot, terutama customer-customer yang sudah membeli kit solar KJS. Kalau ada apa-apa masalah dalam sistem tuan-tuan, boleh refer pada manual dan cuba identify kan, betulkan. Dan kalau ada apa-apa masalah, boleh contact kami. Kami akan advise mana yang terbaik. Terima kasih.